Stata crenata kako Nikolče, evo jedno. Nikolče, evo se ide jedno kombe policije. Mamiš ti, ja znam ništa da sam zboro zavesti i ništa ne zboro. Oj, mare, mama, mene sad zvone. Mami, ne mogu da pija. Ne slušaj go, budalo je, ti bi pomagao, ako je to je budalo, ti bi pomagao. Ne drug pat. Ama da ti kažem, tvoj mami ne drži go, ne slušaj go. Dosta me potrebno. Tegra majta sa mine. Budalo se, da ću bustave, na ne. Oj, be, tebe od rakija. Mami si more, ne sebi policija. Neš od rakija da ti je tebe. Se javi. Ale mami ove, baj. Zašto da te mami? Kibar, kaj so kreće to bustave? Ti sakaš ljubov ta ljubov? Ja čekam, vidiš? Daj, sakaj, Da ne umireš od ta ljubav, ne umire. Ti sam samo sa žena? Bijam. Sakaj, ja jebam. Ja dubam. Ja obožavaš? Ne obožavam. Znaš mori, ja da ne te dino ti. Znaš mori? Zašto mori? Opet ne bi ja neke gobe sam. Ama znate kad to da sve to ne? More. Ado, neka. Ne, dok se mi stane peder, tam neka polez. Če te slabo ćemo. Ne, moj, ja mogu im maknem boks. Može sakaš ljubov? Pa šta je sakaš? Ti mi ga staveš kurov. Da samare samo da lele bak tiver! Što stara tjera? Morite ti Znaš ko je? Znači umirite? Što me plajte smaka? Što je te mora A ja ne da... Aj pa ti ko zagas. Je to naduci devojka. Ne, pa evo vam ne. Aj pa ti ne li mi je meni. A pivo mu dozvolo. Laže me, ne li mi je. A pivo mu dozvolo. Pivo mu dozvolo da pija. Pravi mu da ću go More pivo da pija pa. Čekaj se laka. Pivo da pija, ne mora. A on ti da ne pije pivo? Pa ko je sakaš? Nemoj me brate, nemoj me greva. Znači to je, gledaj se. Evo pivo mu dozvolo da pija. Ti dozvolom da pije? Znači, Zašto mi je žena? Vo brak koliko a be vidiš što te to važa ima? Aj probaj da izbriš, ne sabriš se. Ne, mene te. Kasa za ljubavca, aj. Kako treba brak? Do сега трета година nije u brak. Treda? Da. A dete imate te? Nemam ušte deca. Ne. Si ima problemi, ne može deca da rađa. Problemi, zašto more problemi? Kaj da sam gospodar gledal? A mande, bože, kako problemi? Takav je problem. Zašto problemi imate? Ne ja, ona. Jedna što 4 godine budala. Mene već ako mi prvi Nikolče, tako nema deta. Ne zbore. Dojdi vamo pred kamera. Čekaj se, mi objasni za ljubav, taj nešto za seksom. Za seksa da objasnim. Ljubav kad imaš, ej. Nikolče. Ja se ti ga zatnam. Nemoj takvi mameti zapota, devojka ti je kako... Žena mi je mrdnat. Žena mrdi, a bez kako bih te babaki? Morite što vi kam morite? Alo. Doma ne gi praćam, ja zemam pegalka. Znaš ti zašto nema deta? Zašto? E pa zato što oni se do sada 3 godine u braka. Ona samo jedna što 4 godine mu dala. Druga ta godina da je hođe. Ako daj Bog ti znaš da ga Budi vreme, bule sali. Ej, najviše. A Osman go sakaš? A ti ga sakaš? Ne, me gališ. Ga sakaš Osman? Ti mi go sakaš? Mori deta da ih sakaš. Čekaj da ti kažem. Ti tako mori. Ne mi dava. A danas gdje ti išlo? Zajedno s kime ne mi dava. Ne mi dava. Prašaja? Zašto nisi da? Prašaja da li mi dava? Ne, zašto ti mu dava? Nema s telefonom? Ženje, pušenje. Kako го doživljavaš seksom? Ne, ajde si odi. Ja mnogo sakam ljubav. Ajde si odi. Niko ne se plaši. Ajde si odi. Ne, Da mi go mak Ale telefona. on je žitni svet. Će viknut policija. Ne, dušo da ti dede, mama. Тука ще беше во... Što sam ja сега krivom što da čepkal, ajde odi. Така убав закон, защо море? Ajde odi. Ena policijada. Ajde. Ajde, мори! Душия ти е шеуба. Ajde odi. Защо да се... Ама aj odi si te, mola. Чакам да го видим дете. Dobro, ajde.
Ако ми кажеш како доживуваш сексот. Брат, станете! Брат, слушай, люди, станете си да намешки си влезем натре ке шо. Ајде. Защо се не биеш, море, за любов, да не умира човек? А по курда ме погалиш, шо пријател, само шо ме галиш? Да тега на море, само, знам дека жена имаш. Имам! Ке се налюди, како можемо да те чепка, море, си леле, господи. Ама ако ме чепнеш ке те тепа. A zašto ga tako da Е, чепнеш. Само, немој да, ако... Ja da zgovorim za tebe. Za tebe, prijatelje, ništa nisam rekao. Не, ако ме чепнеш ке те тепа, па сега ти види. Gdje mu je sakać usta? Го сакам, ти го сакаш. Pošto je požavaš? Ама ти 10 вршења Исове, леле црнка види. Не му си викнал шамар. Ne, Шамар, шамар, пуна. Тука гледај у камера. Ama to na Google mi se sviđa. Ama, камеру. Ama ti sakaš, ja znam da kaj sakaš, te sajka me to. Ко сакам? Pa ta tebe kad dano mi pijete? Жена ми е ова, бе. Da, te sajka, znam. Урма. Da samo re samo da zboliš Ако ме пипнеш ке те тебе, па сега ти види. Aji! Reki se ti, a i pivo mu da se pije. Да. Ne, kako mu zove. Така. Што сакам може да прави? Kako možemo pivo da pije. Па ти како можеш ракија да пиеш, бе? A to mi dane, Препо и јај дадо. Reki me su sve sa salata, ti salata njelica, bez ove. Абе, ти така гола пил ракија, бе. Ne je kola pa, a more kola, zašto Види кој е. Ama da zmišljam. Zašto ti? Rajka mu dala bez toga. Ти си треба. More, dičko, znaš mu dala pa krajka? To stavę na dikom na wyższe, da stigam sova? Ајде. Ajde, stani skam. Тука. Zašto mu dala more rajka da Ама pije? не ми објасни за сексот. A, ti ideš, što ti stane? Не ми објасни за сексот. Имаш глава болка? Mi daj 3 rajka, buda. Ма гајле ми се ципио, имаш... A, gale mi je! A pa uzem mi doma, ti Skopje! Zem mi doma, ti Skopje, pa. Да те земи, да те земи ветро, бе. Pa ti, za tvoj deke me zapoznaš. Pa stala ke vi namisli za Lena, kako čovjek da spija. A ne, prepodi. Вака, чекај, јас ќе се јавам дома кај моите, ти оди види дали сум кај хотела, ако не сум врати. Ma kako može pijan, možete da se sekiri. Ajde da vidimo da li su na plaži, brat, kaže. Čuje ti, more, sa tebe. Чао, ајде махни еднаш, ајде махни. На камерата, махни еднаш. A, Ќе видиш? Ajde. Andre Stefanovski. Ајде, махни. Ti, Andre, ti, Andre Stefanovski. Мавни на камерата, мавни. Ti, ma daj da živi, majke, ki ga